أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe Lislaam, ɓaawo en yettude Alla, du'anoo ɓurnaaɗo tageefo ngon, kanko e ɓeynguure makko e sahaabaaɓe makko, e kala wonɗo laawol maɓɓe, yo Alla waɗu en e maɓɓe. Musiɗɗo mooɗon Abdallah Diallo Bruxelles salminii on salminaango diina, salminaango Lislaam, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna. Yo Alla waɗan, waɗan on fow mooɗon jeyaaɓe e yimɓe aljanna. Haray hiɗen feƴƴina ɗoo rappel, anndintinannde ɓurnde e raɓɓiɗunde. Haray e oo page meɗen ɗoo, Sa'iidu Janngu Diina kan. Yo Alla waɗu en janngooɓe diina kan, gollitira diina kan, Alla yoɓoya en ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Mi adike taw mi torike Alla subhanahu wa taala musiɓɓe men faatiiɓe ɓen fow, sabu nde nawnaare corona ɗoo, yo Alla okku ɓe baraaji yanɗo shahid. Mi torike Alla, mi tororii mo e inɗe makko ɗen fow, e sifaaji makko ɗin fow, e innde makko ɓurnde mawnde nden. Tawayɗo kala musiɗɗo meɗen no nawni fewndo ɗoo, ka waawi wonirde hoore aduna o, yo Alla jonnitu mo hoore makko. Mi torike Alla subhanahu wa taala on, kala ɓe nawnaare ɓen kadi, yo Alla ɓeydu waɗde hijaabu e maɓɓe, innahu waliyu zalika wal qadiru alayh. Ko hikkii ɗoo, mi torike Alla subhanahu wa taala, suumayee on no sutii e nder balɗe, yo Alla tawnu en. So tawnii en, mi torike Alla, yo Alla newnan en waawen hoorugol. Si en hoorii kadi, mi torike Alla, yo Alla on jaɓan en. Mi tororii Alla inɗe makko ɗen fop, 99, e sifaaji makko ɗin fop, e innde makko ɓurnde mawnude nden, tawata si o tororaama nde o jaɓay, yo Alla on solnan ɓiɓɓe Lagine kala ka ɓe waawi wonude. Yo Alla ittu oo sonja, e oo annde, e soholaaji, e tampereeji ko ɓiɓɓe Lagine kon fawi, woni e hoore muuɗum. Alla, men torike ma. Si tawii ko sabu bakkaatuuji amen jarriborɗaa men, mi torike ma yaafo men. Alla, mi torike ma solnan men, okkor men lamɓe feewuɓe, nunɗuɓe, hulooɓe Alla. Waɗu non menen kadi laamateeri feewundi, nunɗundi, huloori Alla, yaa Rabbal Aalamiin. Yo Alla wurnu en e hoore ɗan ngurndan, fodde ngurndan ɗan no moƴƴani en. Yo Alla ƴettitu en ɲande tawata ko mayde nden woni ko moƴƴani en. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, en waɗiino hecciti hanki fii sunna kati e sullaari. Hannde en waɗay ɗoo fii sullaari. Nden ɲande ko sunna kati on waɗɗen e huntaari ndin. Ko honɗun non woni oo sullaari? Sullagol taw ɗun ko sunna. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, mofte maɓɓe ɗen waɗaama barki sabu ko ɓe sullotoo kon. Mi anndintina ɗoo ko gooto e karamokooɓe taabi'iina en woni ko yewti. Enen kadi wakkiloɗen waɗen sifa muuɗum, fii yo Alla mooɓindiro en enen e maɓɓe ka aljanna makko. Ɓe maaki woo ko ayyo banii Aadam. Kala e meɗen annduɗo, min miɗo tawaa e maɓɓe. Woo a faggitike bakkaatuuji haa ɗi ɗuuɗi. Junubaaji maa ɗin ɗi mawni, a waɗii njani, a waɗii tosooki, a waɗii suuɗiiɗi, a waɗii feeɲuɗi. A hulanii hoore maa hannde kadi. Woo si a faalaama yo Alla yaafo ma, woo ko yaa yarnu ndiyan. Bi ma'anaa ko yaa ittu ndiyan sadaka. Woo sa ittii ndiyan sadaka, Alla yaafoto ma. Fa yaa subhaanallahi. Ɓe yewtaari ko satti, ko ko weli waɗude kadi. Yaa ittu ndiyan sadaka. Ko honno non ittirtaa ndiyan ɗan sadaka? Naa sifa ko maaniɗen kon dey ka fulawaaji. Si weetii bimbi ƴetta gobelet tew, adda hibba ka cintan. Ka seddi ka dambugal, naa ɗun ɗon. Maa ƴetta gobelet tew, yaa hibbana lekki kin, naa ɗun ɗon. Ko yaa waɗu forage, enen wonɓe Occident, Europe, Amérique, kala ka wonirɗen, e marɓe jawɗe ɗen ka Lagine. Waɗaa forage wi moolanaangi ka julɓe Alla ɓen yara. Si tawi feere maa nden nde hewtaa ɗon, waɗu honɗun? Waɗu pompiiji awa hara ko dampeteeɗi ɗin au moins. Si feere nden hewtaari ɗon awa, waɗan ɓe pompi. Si hewtaari ɗon kadi, jasanoy ɓe koloyru, hara ko koloyri ƴawnirteeɗe junngo ngon nii au moins. Ɗan ndiyan ɗon, si ko kullun, si ko kulli, si ko banii Aadama, si ko mummunte, kala ko yari ɗon, baraaji muuɗun a hettay ka wuuruɗaa, baraaji muuɗun a hettay kadi si a maayii, ɲande waaliɗaa ka qabru maa. No gasa goɗɗo ko woni crimineljo woo, ko crimineljo. So ari o tawi ndiyan no ila, maa koloyru hino jasa, no gasa o oddataa ɗun ɗon, ko harmi woo, ko harmi, ko hulataa Alla woo, ko hulataa Alla. Kala non ko yari e ɗun ɗon, baraaji ɗin ɗi tawoyte. Ɗun ɗoo wonay sabu bakkaatuuji maa ɗin ko ɗi yaafaa. Jooni non waɗugol o koloyru, maa waɗugol o pompi, ta innu tun kaka mooɗon. Kaka mon ɓuri wonde priorité. Ɓay fii honno ko ɓadiiɓe ma ɓen taw woni ko fuɗɗorta. Si tawi non ɓen ɗon hino jogii, a ndaaruyay nokkeeli goo e koɗooli goo ton, hara ka ɓe yahanta ndiyan ko ɓe yara ton, hara hino woɗɗi. Yahaa waɗanaa ɓe ɗon koloyru, waɗanaa ɓe ɗon pompi, jasanaa ɓe ɗon forage, ɓe du'ano ma. On anndi ñande goo, suka arno tawi mawɗo himo tuta leɗɗe. Tawi mawɗo on nawyi, ɓurni 90. O inni, "Baaba en, onon on hewtii ka maayon, ko honɗun waɗoton leɗɗe fewndo ɗoo? Nde ɗee hino fiina, haa rima, haray tigi tigi on, on maayi." Mawɗo on inni, "Ko goonga maa, baaba. Menen kadi menen tutuɗe ɗee ɗoo, ko ɗe woɓɓe tutunoo, menen men ñaami haa men hewti ɗoo. Menen kadi meɗen tutuɗe ɗee ɗoo, fii yo aroyay ɓen kadi ñaamu ɗee ɗoo ko tawoya men ka gawrooji." Ko ndee toɓɓere ɗoo pet, mi faalanoo anndintinde fii ittugol ndiyan sadaka. Enen wonɓe Occident, soodu ndiyan dolle dolle, pakeeji pakeeji naɓaa ka suudu Alla. Jamaa on yara. Buteyru wooturu ɗoo ni, a anndaa ko julɓe njelo yarata ɗon, taƴira ɗon. Ko sadaka wonande ma. Ko ɓuri moƴƴude e sadakaaji ɗin fow ko nde ñammintaa weelaaɗo, maa yarnaa ɗonɗaaɗo. Ɗun ɗoo bonantaa ma. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, wo kala ñamminɗo julɗo immorde e heege, Alla ñamminoyay mo dinɗe ɗen ka aljanna. Wo kala yarnuɗo julɗo e ne immorde e ɗonka, Alla yarnoyay mo e ndiyan ɗan ka nder aljanna. Yo Alla yarnoy e ñamminoyay en dinɗe aljanna. Ɗun ɗoo woni toɓɓere feereere. Toɓɓere ɗiɗaɓere nden, mi yiltito e ko ɓuri e raɓɓiɗude, fii ko ko wi'etee naafiilo, ko tawata waɗii polémique, fuɗɗorii sama kala haa wonii sama soobe. Naafugol e lewru suumayee ndun fow ko sunna. Naafugol ngol yowondiraa hay e huunde e korka kan. Si a hoorii, a heɓay baraaji feere. Si a naafii, a heɓay baraaji feere. Kono non innaaka wondema si a hoorii a naafaali ko hooruɗaa kon jaɓataake. Laa. Alla jaɓante. Ko woni a perdii moƴƴere ɗuuɗunde. Nelaaɗo sallam ɓe maaki, "Man saama Ramadaana iimaanan wahtisaaban, ghufira lahu ma taqaddama min zambi." Kala hooruɗo suumayee, wondude e ɗaɓɓugol baraaji ɗin, Alla yaafanto mo bakkaatu makko. Oya hadis ɓe inni, "Man qaama Ramadan," kala on dariiɗo naafi lewru suumayee nden, "ghufira lahu ma taqaddama min zambi," Alla on yaafoto mo kadi kala bakkaatu ko o ardini. Woni ɗiɗi. Naafugol ngol ɗoo, musiɓɓe julɓe tedduɓe, joŋande ma Naasi haa hewtoyi Suuratul Fiili, ko suuratuuji 10 woni ɗon. Ɗin suuratuuji 10, ɗa faalaa waɗay ɗon darɗe 10. Ɗun ɗon no yona ma ñande bee ñande naafir ɗin ɗon, gooto innataa ma sella. Mi fillitoo, hoorugol ngol yowondiraa e naafugol ngol, ka bee ko baraaji feere. Ɗiɗaɓun ɗun kadi, naafugol ngol naa bee kaamil on o timma. Maaji miinitee Konaakiri. Ko juulirɗe jelu timminta. Menen ko min maandinoo ka men naafayno ɗon ko Izaa jaa nasrullaahi ɓe naafirayno e Li ilaafi Quraysi e Sabbihi isma ka safee witir. Ko ɗii ɗoo. A yahay naafugol 10 minutes tun fayde hara ɓe gayni. Geeƴe wo ɗuma wo fop hannde kay 10, 15 minutes hara gaynaama. Ko juulirde ɓurnoonde yaawude wo, ka imaamu ɓuri yaawude wo fow ko ɗon yaaraynoo. An kadi ɗoo ɓannu ɓeynguure maa nden fop may, an jooma golle ɗen daroɗaa. Ɓeynguure nden ɓe ɗoftoo ɓe wona ɓaawo. Ɗi waawuɗaa ɗin, ɗi ɓowrinɗaa ɗin, ɗi sellinɗaa ɗin, naafir ɗin. Alla jaɓante jaɓana ɓe fow maɓɓe hannde kadi. No naafirtenoo ka men goɗɗo no waawi nde jaɓataake. Kadi wonde hakkee ko tawata ko hino yaawi kon, a nanta hay ko imaamu woni e janngude, hara ɓe waɗoyi rukuu. Kono ko fattaqullaha mastata'tum. Ɗun ɗoo kan non hollaa wondema yaa yondinor ɗun ɗon tun. Ko yaa waɗu effort, wakkiloɗaa non jannga. Hara naa hitaande bee hitaande, yo Alla dandu en coronavirus arde. Hara ko inna a'taynaa e qul huwallahu tun naafirta. Ko foti hikka sa naafirii ɗii ɗoo, ko arata hara goɗɗi ɓeydike hoore ɗin ɗon. Karamokooɓe ɓen ko ɓe inni ɓurɗo lo'ude, ɓurɗo jaasude on e ko hunjii Qur'aan, ko hunjiiɗo joŋande ma Naasi haa Suuratu Zalzala. Sa heɓii ɗin ɗon, hara hiɗa foofi e hunjagol ngol, kono innataake a hunjaaki. Naafir ɗin ɗon, sellinaa ɗin ɗon firo muuɗum, e ƴi'o muuɗum, e ñaawooje tajwiid muuɗum. Haray a heɓii ko rewiraa Alla. Haray si ɗun ɗon feƴƴii, haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, Ko honɗun mi darnirta yewtere hannde? Haray, inchallahu, bi iznillahi ta'ala, haray hiɗen mari programuuji ɗi waɗeten, inchallahu, ka laawol kisal, jongannde ma ñannde go'o suumayee, bi iznillahi ta'ala, si muuyoowo on muuyii, o jaɓii, ñannde bee haray ɗen mari ko wi'etee kon alluwal suumayee. Si ɗun ɗon feƴƴii, janngo hiɗen mari waɗugol yewtere ka laawol kisal, bi iznillahi ta'ala, yimɓe tato luttinoyteeɓe ɓen ka nder yiite jahannama. Alla inni yo ɓe luttoy. Jibril inni aamiin. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki aamiin. Ɓee ɗoo tato, hay e gooto tefanoytaa ɓe. Gooto intervenoytaa fii yo ɓe yaltoy ton. Fii honɗun hatta non? En annday réponse on janngo bi iznillahi ta'ala. Mi torike Rabbul Ibaadi on, yo Alla tawnu en suumayee, o newnana en waawen hoorugol, si en hoorii kadi yo jaɓan en, wona sabu nde suumayee no yaha hara en fop meɗen, enen e mawɓe men wuuruɓe e faatiiɓe fop, en rinɗinaama e naatugol yiite jahannama. Wa akhiran, ka sakkitoore, an Alla wawɗo. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta, al ahadu as-samadu, allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahadu. Min tororii ma inɗe maa ɗen fop. Mi torike ma solnan ɓiɓɓe Lagine. Ittaa men e oo annde, e oo sohola, e oo ɓitteende, e oo maapunde. Wattitinanaa men ɗun ɗoo welo welo, jalugol, e fijugol, e weltondiral, e yurmondiral, e yiɗindirgol, e yiɗindirangol, e ɓantal, e polgal, e sariya, yo e nunɗal, yo tabito e leydi Lagine ndin. Alla, mi torike ma, kala jogiiɗo sifa oo anniyee ɗoo, joganii ɗun ɗoo Lagine, ɓiɓɓe Lagine ɓen, Alla, mi torike ma wonu ballo makko. Alla, mi torike ma, kala mo joganaaki ɗun ɗoo e ɓiɓɓe Lagine ɓen, hara ko goɗɗun goo, sanzu anniyee makko on watta ko ɓuri moƴƴude. Si tawii hiɗa anndi ka ganndal maa wirniingal, a sanzataa mo, danndu men bone makko, ittaa mo hakkundeeji amen, pottinaa mo, naɓaa mo ka o waawataa lorrude julɗo e keefeero. Wassalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.